Tsatsama ya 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 ya. Ah, xikepe. Ku teka loko a ku mpela loko yo. Hina hi busy ri na swa xikolo. Swo fana mathicara ku ya mithinini namuntlha Friday. Va ta hi ba ngopfu loko va vuya. Tatela mutsungu ndzi ri oke. Loko heta na huwa. Loko ndzi penga. Vantswe! Vantswe! Mi ta xikolweni kumbe mi ta ku weni? Kasi why mi nga salanga makaya Vantswe? Ni ri why mi nga salanga makaya? A hi le xikolweni mathicara ma ye mithinini. Vantswe! Va huma hlupha. Hey, genge leyi hlupha ngopfu. Ku tirha hi makhada kahle kahle swa hlupha. Hey, Crash. Embazi va hlupha xikwembu. Va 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 ya mithinini. Tanga yena yena luya. Hlupha na hi ku khwita. Ni ku kota xigevenga ntsena muganga lwa mehe. Va hlupha na ku hlupha. Macha, mi sala mi endla swilo swa mi kahle, mi sala mi nga ha tlangeli hala. Loko ni vuya hala ni ya vuyisenyana laha, loko ni vuya hala ni mi kuma mi karhi mi endla leswaku hlaya tibuku, loko mi nga hlayi tibuku na mi hlongola, a ni swi tivi mi ta vutisa mani. Xipilani swin'wana swo pfuka na swilo leswi. Madoda mholi mina ya tholeka. Ye mbazini wa madlesa nga a nga rhandzi ku wa tshama miyeni. Ah, i domu diamond lenkulu yi n'wi kuma kwala na hina na n'wina mi ta tlhela mi n'wi hindza kwala. Ende yi stress hi ku a yi pasi le xikolweni. Madlesa fanele va yi teka va yi va wu nyika security laha yi tirha na leya khwita. Ndza tsandzeka leya khwita. Vantswe, a ni mi byelanga ku ka la ku rhaseriwa. Xo biha. Swo biha. Wena loko ku ri wena a wu twi wena, a wu twi wena, a wu twi. Mazima swilo yi. U lo wa. A nga dzangi mbezini lo. Hayi jamu. Oh madzamu wa ngopfu. Wa wu twe va ku lava van'wana vambirhi va ku va ku van'wana lava vambirhi fambani mi ya mi ya va vitana ni ta ni ta vutisa vo nga ri ku nga ra vumbhoni bya kahle A va nga ri kona laha nga ri kona, va swi loko vonangi. loko va nga ri kona mbhoni nga ri mi tshembekile n'wana a ku na a ku na nchumu na nchumu lowu nga humelela wa ndzweni nga ni phengile ma suka famba le Mazimu. Thole mani. Afo. Re famba ta security leni. Ndzi lete ndzi muri Eh. Rini. Munhu loyi va famba ta xikepele. Wa famba ta xikepele. se mi ri vula ku mi famba i lava yena jarateni ra xikolo ndzi lete ndzi muri dzongoroko va loko mi byela ku i veke kwala nga yima kona Tje. Ah, yowe kasi we cece jarata ra xikolo mikhwani wa mani wa tuka sinawu exipasa xa mi misi mani a wu vona pasisa nhloko munhu loyi Xikepele mani Era esse mfano wa mina. Ixi, mfano lowu mani. I mfano lowu. Eh, mani kumelela yini? La mati mfano. Hi munhu. Tama loyi a n'wi twi ku i rini, maybe wehe nga n'wi twa ku i rini. Kambe yena mfano wa vulavula tindzimi. Ah, i tinlanguage tin'wana ta ku a ti twisisi na hina. Kumbexana mhani yo n'wi tana Leswi a famba fa swa wena leswiya mani. Oh. Leswi masiku hinkwawo va famba va lava va karhi va hlekahleka va fala. Ndzi lete ndzi muri Se rimhondzo ra ku va ri na ri ceriwa laha. Kumbexana u cele kwalaho. Hi lembe ri. A ni nga hemba. Vutsi swin'wana. Ni hi rayani ma. rahiso U ri ra vuhosi. I ra vuhosi. Se hosi yakwe yi n'wi byele ku a ta ta cela laha. Kumbe u byeriwa swona. Ah, u vutise swin'wanyana. N'wi byela a vuya hi mubvulu mathicara ya ri kona hi ku sweswi himpini va ndhawa va kona. Ri va ya vu hi. Mbusi mu. kewa tani ya vu